Kmal ngeltengat er a tutau el mlo sebechel el mei a daitorio er kid, me a Vice President, chetengakl el Johnson Toribiong, me a chetengakl el Kerai Mariur. E kede kmal mereng a saul er a Rubak, kmal mle ungil a eanged, e mius el mlo sel mei mul me tngelid. Me ng di bo le sei kid e de ukiu er tir, e kuk bo de mesterir a techall e derrenges a tekingir, klemechir, el mei er kid a rechad er a Ngeaur el rokui, er tia el kmal klou a ultutelel el rurt er tir el terung, a mo er a klepresident me a klevice president. Me di kbo er tia kid e de mesterir a klou el brotech a uchei er a bo lomuchel a cheldecheduch. Me a dak kmal ungil tutau el mo er kemiu el mechas, me a rubak er tia el beluu, me a rengalek er a skuul, me a resensei. E aki mle dingel er kemiu e kuk olecholt a uldesuam el kirel tia el merael mei el sengkio. E ngkid a principal el ngar sei, e ngka kid a Minister of Education el ngar tiei. Me ng soak el kot e ak recognize er a students me a reteachers er tia el beluu, kom kmal mesaul me a brotech el bo er tir. Ak dirrek el oureng a sulel ngka el outgoing Peace Corps volunteer el mla er tia el beluu, me ngike el kuk incoming Peace Corps volunteer. Kom kmal mesaul el milsechakl er a rengalek er a Ngeaur, kom kmal mesulang. E ka me kuk er kemiu el ngalek er a skuul, sebechiu el mengitakl er a chimo er a chitakl el derengesii. National anthem me a lechub e ng chitakl el derengesii e de kora omuchel er a meeting er kid. State anthem me a lechub e ng national anthem me a lechub e ng chitakl, ng kora soad el rongesmiu e. Obengkek er a tutau a ngar er ngii ngike el kot el ngar er a right hand er ngak, a Harry Fritz. Ngka a Minister er a Natural Resources, Environment and Tourism. A next a Masaki Emesiochel, ngka a Minister of Education. E a ngar er a left er ngak a Kerai Mariur, ngka a Vice President e Minister of Finance. E ngka a Uchel er a Medeb, e ngke Doctor Yano, el ngii a Minister of State e campaign manager er ngak. E kemam a mla meliuekl er a Belau, e le aki mei er a Ngeaur, e mo er a Beliliou, e kuk mo er a Oreor, e moldingel er a Ngeremlengui me a Ngardmau me a Ngaraard me a Ngcheangel. E mla ibeklii Belau, ak dirrek el mla mo er a Oregon, mo er a Honolulu, me a Hilo, Guam me a Saipan. E a kot el klou a belkul er Belau a kumdasu e ng skuul. E kuk dedu er a uchei er a medeb e ng uase se er a 1962 me a 64, 5, e a rengalek er a skuul er ngii a mle kmeed el 600. Chelechang e te 28. Me kede di omes er a pattern er a migration, omerael er Belau, e ng ochotii el uase ng mekngit a keizai er kid. Chelechang ak mle consolidate a skuul er a Ngchesar, me a Ngiwal, me a Melekeok. E tia el mei el rak a ki locha mo consolidate er a skuul er a Ngerchelong, me a Ngaraard, me a Ngardmau, me a dirrek el Imeliik, me a Ngatpang, me a Ngeremlengui. E domes a enrollment er a skuul er Belau, e te di merael el mo kesai a rechad. Ngak a mla oldingel er a skuul er a Ngcheangel, me a Kiukl me a Desbedall, me a Oreor er a public me a private schools, me a Ngeaur me a Beliliou, me a Sonsorol, me a Puloana, me a Tobi. E sel kumes er a trend e kede di merael el mo er a Ngebard. Se er a June 1, 2 and 3, e ak mlo er a Oregon el mlo meet er a rechad er Belau el mle invite er ngak el mong. Me ak mlo ngak me a bebil er a rechad er Belau. E aki bo er a Merikel er Oregon, aki mlo celebrate er sel President's Day. Se June 1st er Belau, e June 2nd er a Merikel. E a rechad el mle kldibel er a Portland, Oregon, el chad er Belau, a chengelakl er a 1000. E ngike el governor er a Oregon a ulderuklii a chief of staff er ngii. Ngike el ngklel a Robin Holt a last name er ngii, el me mesa a chad er Belau e mlo menguiu er a proclamation er a governor er Oregon el oldanges er a rechad er Belau el kiei er Oregon el blak a rengrir el oureor e ngar er a skuul. Tirkang a betok er a ta el telael el mla er a Seattle, me a rua Washington State, me a California. Ng di interesting, e ngike el governor er Oregon, ngike el chief of staff er ngii, Robin Holt, ngike el bechil a ngalek er a Ngeaur, Angela Uherbelau. Ngelekel a Victoria Uherbelau, ngike el Talobak. Me ng mla mo mechas a rokui er Belau el mla breed er a Merikel el rokir. E sel domes a ikel mecheroid er Oreor a kot e mo kesai a rechad er ngii me Oreor e kuk tobed er Oreor me a Ngebard. Me sel kot el klou a belkul el ngerecheled a skuul, e ng di sel ngar er a eungel a skuul a tekoi er a economy. Kede mekerang e rullii Belau me ng ngar er ngii a techall er a ureor me a siobai er a chelsel Belau el rokir. Sei kid a kot el ngerecheled. Me se er a knguu a obis ngak me a Vice President er a January 15 er a 2009. E ngii a medechel a 8 months and 16 days. E a ikel ngeso er a Merikel el mei er Belau a kirel mo stop. Le kede ngar sel ongeteruich me a ongeim el rekil a compact er kid. A compact er kid a mlengai er a October 1 er a 1994. Omeched a 15 years e ng mo er a 2009 er a September 30. Le ng a compact a meskid a kmal betok el udoud er a 1994, ng kmeed el tedobech el billion, kmeed el half a billion, $500 million. E a 1996, e kede nguu a endowment fund, me a lechub e ng trust fund, el 70 million. E mle kired el ousbech er ngii el mo lmuut er a September 30 er a 2009, e a Merikel a mo diak lomeskid a ngeso er a udoud el sioksets el mei er Belau. Me se aki mnguu a obis e ng mle chetituokl el taem. Me ak mlo oudik el kirel, ak mlo er a Merikel er a February, me a mengedecheduch er a Hillary Clinton el Secretary of State, me a resenators er a Merikel, me a recongressmen er a Merikel, e mlo sebechemam el convince er a Merikel. Me ng mlo continue el omeskid a ngeso er a udoud el me lmuut er chelechang, me a federal programs me a grants, ng di ikel direct financial assistance el mle about 13 million or more a mle kirel el end er a September 30, 2009, ng di kede mlo ngeltengat. Me a Merikel a kilengei er a ongtid a kulumtechei er kid me a Merikel. Me a chelecha el sils e kede melemolem el mla er sel direct financial assistance el kmeed el 13 million. Se kilong mo diak denguu, e ng kmal obuul a beluu er a Belau. Kede mlo ngeltengat, me ak mlo er a Merikel, E ngike el omtechei er a Merikel, Hillary Clinton, a kilengei el tutkii a full ambassador el mei er a Belau, me ng mle kot el mei er a Belau a Helen, ngike el Patricia Reed Rowe, el ngar er a embassy er a Irrai. E ak mlo sain er sel agreement el obengkel a Merikel el mle extend a ngeso el mei er a beluu er a Belau er a September 3 er a 2010. El a se kid el agreement a liluut el meskid a extra 15 years el mo mekimd er a September 30 er a 2024. Me sel mle kot el 15 years, e kede mle fail, ng dimlak derellii a ngerecheled el rullii Belau me ng mo betok a udoud er ngii me a techall er a ureor. Ng di kabelment a chelechul Belau. E a private sector a kmal kekerei. E te meskid 250 el million el olengeseu er kid, a bebil a mo er sel trust fund me ng omkuk a value er ngii el mo er bab, bebil a mo maintain aika el rael me aike el US funded projects. A bebil a mo er a bek el sel Belau, el ikel dulngud el mo lmuut er a 209 er a ki menguu obis, kmeed el ngar er a 14 million aike el payables. E ng di se kid el agreement a dirrek el ker er ngii a US Congress. Me ak mlo testify er a medal a Senate er a Merikel sel Committee on Energy and Natural Resources er a June er a last year. Le chair er ngii a Senator er a New Mexico, Senator Bingaman, e a ranking minority member Republican a Senator er a Alaska, Lisa Murkowski. E ng mlo testify omtechei er a Department of State, Defense, Interior, me a GAO, se General Accountability Office. El di oldubech er tia el ngiul a compact er kid. A di orreked er ngii, a Merikel a kot el betok a belsel. Me te melasem el meruul er a iosang er tir me ng diak bo el klou. Me a lsekum te fund er Belau, e te mo kora chimo er a program, e fund er ngii, me a lechub e te siikii a beches el udoud, e nguu el fund er Belau. Tiang 250 el million er a chelsel aika next 15 years. Me ng soak el ouchais el uase, mla mo kmeed el 2 and a half weeks ago, e ng mle oldingel er Belau ngike el Assistant Secretary of State, Kurt Campbell. Ng di Hillary Clinton e ngii. El ulebengkel a Admiral Cecil Haney, ngike Pacific Fleet Commander. Ng oungerachel er a sel daob er a California, el mei er Belau, le ngelakl el mo er a Indian Ocean. E a Kurt Campbell a mle mengedecheduch er a ngak me a cabinet er ngak, me a Olbiil er a Kelulau, el mo uase sel Compact Review Agreement, el negotiate er ngii me a lechub e ng value er ngii 250 el million, a mo mengai er a US Congress er a di mereched el taem, ng dilu el ngar er a January. E a last week, e te mle oldingel er kid a staff er a US Congress, er a House me a Senate, Republicans me a Democrats, el mle ouchais er kid. Me ng te mle testify, te mle brief er a Senate me a House me a governors, me ngak, me a rubekul Belau, el uasei a Merikel a kmal diak el sebechel choitii Belau, me sel telbiil a mo mengai er a mereched el taem. Sebechel mengai er a uchei er a Christmas me a lechub e ng uriul e ng di ng mo mengai. Ng di sel ungil el chais, ng dirkak lemengai, e tir a olengeseu er kid er a udoud el mei er a beluu er a Belau. Me ng melemolem e sel lemengai kung, e kede di mochu a uase er a ochur. E aike el bla dengai a lotobed er sei kid el package. E a Belau a ldu el uase ng kmal mekreos er a rengul a Merikel. Te ousbech er a tekoi el irreplaceable. Ng diak lemutechei a deruchellel Belau er tia el tebel a Pacific. Me ng soak el uasei, sei kid el kim kildmeklii, e medechel a knger er ngii er a Congress a kmal ungil ngak me a Vice President, me tirka el cabinet er ngak, kim ngar er a obis e kim kldmeklii el mo tekoi. Le ki kmal kmedang kung el mo nguu me ng mo oureor, e di medechel a kmeed el eua el buil e ng mo oureor sel Compact Review Agreement. Me aki uasei ng kmal di kmedang mo merek a ureram, beskam a techall me ki bo mrekir. E ki mecherrengelii a urerel a Compact, me aike el next el 15 years bo lungil. Ka me kbeskemiu e di telkib el kora osenged el bedul elii. Ng diak el sebeched el ngodechii elii. Ng di sebeched el ngodechii a klukuk. Me ng iaos me a ta er a klebesei. Me ng ak di mengedeb er a cheldecheduch. A Belau a mla er a Siabal e ng mo er ngii a mekemad, me a Beliliou me a Ngeaur a kmal mlo chebuul. El chelecha el taem e kede dokurits el beluu. Me ak di ouchais el uasei, ak mo dengesii a former, e late President Lazarus Salii, El ngii a mle kot el chairman er sel Micronesian Future Political Status Commission. Ng mle chair er ngii e mildesuii tia el Free Association el obengkel a Merikel. E a mle kot el offer er a Merikel el mei er aika el iungs er a Trust Territory a mo Commonwealth el ua Marianas, Saipan. E a Saipan a kilengei me ng mlo Commonwealth, e a Lazarus Salii me sel committee er ngii a uasei ng diak, aki osiik er a mimokl el deleuill. Me ng miluchelii a uldasu e ngiluu a Marshall, me a FSM, me a beluu er a Belau. Me ak blechoel omengakl er ngii el uasei ng father er a Compact of Free Association. Me ak urael e ak mo er sel bita er a statue er ngii e ng ua llecheklek e odengesii. A dirrek el ta er a mo er a record el ngar er ngii a lekildmeklir me a beluu er a Belau a Senator Roman Tmetuchl. Ngike el mlo champion el meleakl er a Belau er a cheldellel a Micronesia. Chilteklii a progressive el Polycarp Basilius, congressman, Isidore Rudimch, me te mlo dmak e oltobed er a Belau, me ng dimlak el beot, ng mle meringel, ng di kede tilobed. Me ak blechoel ousbech er ngii el tekoi el uasei omko me ng dimlak de tobed er a Micronesia, e chelecha el sils e ng diak momes er ngak el president. Kede state er a FSM, me a president er kid a Manny Mori er a beluu er a Ruk. Le kede di ua Yap, me a Ruk, Chuuk, me a Pohnpei, me a Kosrae. Kede kuk msa ngike el ta er a senator er kid a chetengakl el uasei ng chilteklii Belau el otebedii er a Micronesia. E ng mengilt a kot el president er a beluu er a Belau el Haruo Remeliik, el ngak me ngii me a rukedei me a telol me a ikedei me a teia a dilak el luchesii a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Se melluches er a, sekum ng diak a cheleuid e ng from January to April er a 1979. Haruo Remeliik a mle president, ngak a mle vice president er ngii, e a Kunio a mle floor leader. E ng mengilt el mo kot el president, me kede msa chetengakl el uasei ngii a mle architect e kildmeklii tia el government er kid, tia el structure er ngii. Kede mlo er ngii a ikakid el ministries er ngii me a judiciary, ngak a ulebengkel e kede mla er sel kot el Olbiil er a Kelulau, ng di chetengakl a mo er ngii el mle architect e mle builder er tia el structure er a government er a beluu er a Belau. E kede mla er a compact er kid e diak denguu. Kede mla nguu a constitution er kid me a government er kid e diak dokurits. Kede ngar er a eungel a Merikel. E last el trust territory. E ngii a mo dibus er a delongeled a Haruo Remeliik, e ng mo Lazarus Salii, e mo dibus. E diak el menga compact e ng mo ngilai a tkil Etpison el ongengtii sel 75 el mo 50% plus one. Me kede nguu tia el compact er kid el okiu a majority vote. Sei a kuk mo er a ngilai a tkil Etpison. Ng silikii a formula me a lechub e ng rael el dokiu ngii e ng ua compact. Le constitution a di political document. Ng di sumeng er a structure er a government. Ng di compact a sumeng er a economic development. E a uriul e ng mlo Kunio Nakamura. E a lebong, e ng mlo mengedmokl er sel ulebongel el telbiil el mo er a compact. Ngak a mle chedal sel team er ngii el ulemtechei er a House of Delegates. Me ng mlo kudmeklii a Guam Accord el kildmeklii se er a Babeldaob el mo diak di le baras, ng mlo chelsuart. Me se kuk mo er a record er ngii, me aike el betok el kildmokl. E ng mengilt a Tommy Remengesau Junior el mo president, me ng tiltkak me ak mlo ambassador er ngii el mo er a Republic of China, Taiwan. E ki tilak el oureor, e ng mo er a record el mle promote er a conservation er a environment. Ng kildmeklii a Micronesian Challenge. Ng ngar er ngii sel udoud el ngar er a Pohnpei el ngklel a Micronesian Conservation Trust Fund, Sandra Pierantozzi a omtechei er a Belau el mengedmokl er ngii, e aike el udoud el mo er ngii a mo olengeseu er sel Micronesian Challenge el mengedmokl a debel me a chetemel me a chermel Belau. E sei kid el fund a mla mkuk a klungel el mo 6 million. Le ngar er ngii aike el lomoket aike el NGO el olengeseu er kid, me ng 6 million. E 15 el rak a ki mle contribute er a 1.4 million el menga er aike el green fee el bo er a Micronesian Challenge. Me tirka kid el rokui el mla president me a mla senator er kid a ua lulengads er a cheldukl el mei er chelecha el taem. E ngak me a vice, me tirka el ministers er kemam, a kuk di mo dechor aike el cheldeklir e kuk mengads er ngii el bedul bab. Me kede oureng a sulir el rokui, E kemam el kuk beches el chad a moktek er kemam a meruul er a keizai el mo ungil. Economic development. Le a domes er a omerael e te osiik er a American dream. Te di mo er a Merikel e choitii Belau. Ngera me ng diak derellii a kuk berrused a chad er a Belau, berrused. Me ngera ki mla meruul er ngii, a Belau a berrokl el beluu, ngak a mla oldingel a skuul er aika el rokui el states er a Belau. Me ak medengei el uasei ng kmal klou el beluu a Belau, le de ngar er a Ngcheangel el mo er a Otiariki e ng kmeed el 400 el mael. Ng uaisei, kemiu er a Belau. Me ng kot el berrokl el beluu. Ng di a kuruul er ngii el tekoi, ngak me a vice, a rullii Belau me ng mo investment friendly nation. Ng mo sebechel aike el meklou el kombalii me a rechad el betok a ududir a mo sebechir el ngmai a ududir el mei er a Belau e meruul a siobai er tir. Me kede mekerang, a kot, e kede rullii a llechud el mo beot el bo letuu er ngii a chad er a ngodech el beluu el invest. For example, a kultebedii a bill er ngak me ng ngar er a Olbiil er a Kelulau, dirrek el mad, el exempt er a Ngeaur me a Beliliou me a Ngcheangel me a Southwest Islands, me ng diak el ngar er a eungel a FIB. Ng kuk di kemiu el uasei bem tuu mo ousiobai, le ng kom cheroid er a Oreor me a Babeldaob. Me chiuaiu. A kultebedii a llach el mo er a Olbiil, te mle adapt er ngii el declare er a 2 mile el meliuekl er a capital el tax free zone. Le kede attract a investment. A kot e ng kedmekill a llach, ongerung e ng kedmekill a rael er a Babeldaob, Ngeroid, Ngeaur, me a Beliliou, me a ua Ngcheangel, e ng di Babeldaob a ki mla meruul a ikel rael el omech er a Compact Road el mo er a ikel 10 states. Dengki a doruul er ngii el mo ungil, le ng diak el sebeched el mo er ngii a siobai el lak a ungil dengki. Aki mlo er a Siabal er se er a May er a 2009, e mengedecheduch er a Prime Minister Aso, e ng mle iaksok, me aki mle sain er a telbiil er chelecha el rak. Le ngar er ngii a teblo el mesil er a dengki el mo er a IPSECO el 10 megawatt. A tekoi er a ralm, ng kedmekill, a tekoi er a dengua, fiber optic. Ng diak el sebechel a Belau el mo ungil a siobai er ngii e mo bekerurt a lak a fiber optic er kid. Ng kmal meoud a internet. Me aki mla smiik a 4 el miliol er a Asian Development Bank, e a Olbiil er a Kelulau a kongei, me aki omechar er sel fiber optic el remurt er a Guam me a Luzon er a Philippines el mei er a Belau, me ng mo ungil er a ukeruul, me a skuul, me a siobai, commerce. Me sel kot el ki mo latk er ngii a se kede mekera Belau e mo ungil a keizai er ngii er a ikrel a kabelment. That's our main goal. Me se er a ki moruul er tia el Compact Review Agreement, e ak di locha teblo, ak ngiluu a chimo el tekoi er a chelsel, el mo er ngii a team er a advisors, el teru mengilt er a Merikel, me a teru Belau, e a chimo a ki mdak e tutkii, el olengeseu er kid el meruul er a kos er a Belau, el kirel a development me ng mo ungil. Le we have to work smart. Kede ousbech er a experts. Me a kumdasu e a 2024 a new date. Se kid a new target er kid. Ng mle 2009 e kede fail el rullii, me ng mo 2024. Ng mlo sebeched el ongtir a lmuut el extra 15 years. E omekeroul er a Belau el mo sebechel a teksel el siungii a kabelment er kid. Se a kot el ki moruul er ngii. A ta er a kuruul er ngii el tekoi el kmal beot el tekoi a tekoi er a sers, me a tekoi er a omenged. Ober a Babeldaob e bo er a Ngchesar e ng ngar er ngii sel blai el ngar er ngii a mesib a sers, me a koeas, me a meruul a kelel a charm, me a nursery er ngii, me aki di lalem a 10,000 el lius er a Babeldaob, Ngeroid e Ngeaur er a Babeldaob, el ulemechar er a Beliliou me a Ngcheangel. A ta el lius a 25 cents. Aika kulekoi el ngar er a Honto, me aika el sers er a daob me ng mlo er ngii. Aika el ngar er ngii el Ngeaur e ng diak, Marine Sanctuary. Diak kudengelii. Kemiu a kmal klou a bebiu e di mo le. Ng di ngar er aike el Marine Sanctuaries. E a tekoi er a tuna, a mlo sebecham el convince er aike el beluu el export a tuna el klei el beluu. Me ng ngar er ngii aike el purse seiners el ngar er a Belau, ngar er a Pacific, a Merikel a mle harau er kid a 21 million er aika el merekong el 10 years, el diak lebo er a Belau, ng mei er aike el 16 Pacific nations, e kede omii aike el tabesul bliongel, aike el equal share, a menga sel 15% er a 21 million. Me a Belau a di nguu a about $200,000 er a ta el rak e merekong. E aike el 85% er sel 21 million a mo er aike el beluu el menga ngikel er ngii. Kmal klou a mo er a Kiribati, FSM, me a Papua New Guinea. El a rak a ki mle raise sel amount el mo 45 million. Minister Fritz a mla er sel negotiation el lmuut el okisii el mo 63 million er sel mei el rak. El mlo diak ki mo olterau a tuna, a ki olterau a ikel sils el ngar er a chei er a Pacific. Me ng a ta el sils a mle $1,500 a day. El a te mla ngesechii el mo 5,000. Me ak di ouchais er a chimo el klungiolel a dolterau a sils, e lak dolterau a ngikel. A uchul me aki olterau a sils, aika el beluu a mo dmak e mo er ngii a quota, me a lechub e ng ceiling er a number of days el ngar er a chei. Le kede ngar er a conservation. Me aike el klsel a Belau, el me ki mle ta el sils. Ng 500 el klebesei el de ngar er a chei, aike dimlak dousbech. E a lukilei, okngemed a klsel. Me ng mechar a klsel a Belau, le uid el dart el telael. Ng betok er sel denguu er a Merikel el di olterau a ikel sils, aike el ngklel a VDS, Vessel Day Scheme. A denguu er a tourism. E aki mnguu a obis, e a number of tourists el meldingel er a Belau, about 70 to 80,000. A last year e ng ngilasech el mo 109,000. El a rak e kede ngar er a uchei er sei. A denguu er a local revenues, e a uchei er aki mnguu a obis e sel project er ngii el revenue a klou er sel de realize er ngii, sel de collect er ngii. Since 2010, 2011, 2012, e sel de project er ngii a bai kekerei er sel de collect er ngii. For example, el a rak, e kede mla reach er a 40 million for the first time er a history er a Belau, a tax collection. Se er a October 10, a lsekum ng diak a leuid, e kede mla collect er a 43.4 million. A ngar er a mo di ngar er a 35, 36 million. El a mla ngar el mo ngar er a 40 million, kede estimate a ngar er a 45 million el a rak. Me sel domes er a trend e ng ungil merael. Me aki uase, beskau a techall, bo lsebecham el lmuut el ngar er a obis el telkib el taem. E kim rokui a ngerechelam el develop er a keizai er a Belau me a 2024. E lak el ua 209. Ak di dulii a chimo el tekoi el kudengelii a sensei medengelii. Ng diak a sebechem el change er a result. Ng diak a sebechem el expect er a different result e apply er a same formula. A kulekoi er ngii a uasei, tirke el mla ngar er a obis er aika el merekong el 15 years a dengua compact a mle fail el develop er a economy er a Belau. Ngak me a vice, me tia el team er ngak, a new formula. Le ng chetid el mo er a 2024, e di ua 209. Me ak kot el welcome a investment. A rengalek er a Belau a lmuut el mei er a Belau. Aika el beluu bo lebetok a rechad er ngii. Me a de reverse er a trend er tia el exodus el mo er a Merikel, e kuk reverse er ngii el lorael el mei er a beluu er a Belau. E sel debo er a kot el basic el need er a Belau, e ng udoud. A lsekum ng diak a udoud er a beluu er a Belau, a lechub e ng diak a investment, e a Belau a merael el mo diak a rechad er ngii. Le kid a rechad a blechoel el osiik a ungil techall er a delengchokl me a klengar. Me sel kot el goal er ngak me a Vice President, me tia el team er ngak a uasei, kede mo invite a investment el mei er a beluu er a Belau. El chelecha el sils e ng ngar er ngii a kmei, about 35 flights a week el me orir er a Belau airport, 35 flights a week. E di ta el Belau a oba er ngii er a chelsel aika el iungs er a Micronesia e ng betok a retourist er ngii. A rua FSM a diak bo el 10,000 a retourist er ngii. Kid a 100 plus thousand. Di ta el Belau a oba orir er ngii, ng ngar er ngii a jetways er ngii er a chelsel tia el entire Pacific, except Fiji. A Guam a US territory, ng diak domuchel er ngii. Me ak kmal nguu a techall el uasei ngak, me tirka kid el kim dak el ngar tia el obis er ngak, me a Vice President, a kmal blak a rengmam el osiik a techall e ng opriid er a Belau el okiu a investment. A grant a ungil e ng di diak el sustain er kid for a long run. A sustain er kid a good investment, good business opportunity. A Ngeaur a ileakl el beluu, e kot el ungil beluu. Ng di kede mekerang e rullii a Ngeaur el mo ungil beluu. Se kdu ng mo ungil e ng mo er ngii a techall er a siobai, mo er ngii a techall er a employment er a ikrel a government. Se kid a ta er a uldesuel, ng ungil a belumiu. Kede ousbech a remeduch el omdasu el uase kede mekerang e tia el beluu a debkereklii me ng lmuut el mo ultelii el ua ngar er a mong. Le ki mekekerei, me se er a ngar er ngii a omengiis er ngii er a Ngeaur, ng uaisei. E ngike el delak el mle er a Ngeaur el telkib el taem el kiliei e ngar er a Haisia e kiei er tia el beluu, tia el blekoi er a beluu er a Ngebard. Me ng kired el lmuut el uase kede mekerang e tia el beluu a ika kid el natural resources er ngii a dokiis. Me ng mo mengchad tia el beluu. Me ak mo kerekikl el obengkel ngike el mo governor er kemiu, se el nguu a obis, me a rechad er a Olbiil er kemiu, me a rechiefs er kemiu, e kede dmak el oureor el uase kede mekerang e rullii tia el beluu me ng mo bekerredechel el beluu er a tekoi er a ureor me a kerruul me a klengar. Le ng kmal ungil beluu me sel de mei e sal kmal klebokel, e lak a ungil investment er ngii, e a rengalek el bla el 600 er a ta el taem, e er a 28, e ng ochotii a trend el kede di minus el mo bedul a Merikel. Me ak di mo ulterekokl a techall, e diak promise a kmal betok, ng di sel tekoi er a ralm el telemall, kid a uchei er a medeb el mesaod er ngii, ng ngar er ngii sel beches el loruul er ngii er sel ralm er a Sengkoska. Loruul er ngii, e ng di ngak a mla er a meeting er a Siabal, er se er a se ng mle mei, el mla er sel Palm 3, a Palm 3, a Palm 6. A Siabal a bek el edei el rak, e ng host er a meeting er a ikel bek el beluu er a Taiheio Pacific, a ikel independent nations. Kede ta er a meklou el beluu, me ng mla er ngii a meeting er a Siabal er a Tokyo e mo er a Okinawa. E ng uldersii a 500 el milion el udoud a Siabal el me olengeseu a ikal iungs er a Pacific, a ikal independent island nations. E a kot el moktek er ngii a climate change. A ikel mla metemall el beluu er a, ngar er eou el beluu, me a ikel meselech me a delengchokl el ngar er a tkul a daob el mla metecheb er a daob. Ongerung, a tekoi er a ralm. El chelecha el taem e ng ngar er ngii a mo er a Beliliou el 4 el miliol el mle ngar er a Palm 5. Se osmosis plant, se rullii tia el daob el mo ralm, me rullii tia el mekngit el ralm er a eungel a chutem el mo beches. E serve er a Beliliou el rokir, e a next el target a Ngeaur. El menga er sel kuk Palm 6 funding, el chelecha el taem a ureor a mera el kirel sei. El mo meruul er a ungil el mesil, el treat a lemiu me ng mo beches. E ng meruul er tia el beluu er a Ngeaur. Le lsekum ungil a rael, e ungil a ralm, e ungil a dengki, e ungil a fiber optic, me a telecom, e mekngit a blid e ng diak lungil. Me a kot e ak target a housing. Ng di sel kmal ngerechelam a promote er a economic development er a beluu er a Belau el rokir, ng di rua Ngeaur me a rua Beliliou, el cheroid er a Oreor me a capital, a ousbech er a tokubets el attention. Ng diak kudengei el uasei aika el ringko ng sebeched el lmuut el mengiis, me a lechub e ng somiu, ng diak kudengelii sei. Tia el Ngeaur el sebechel mo resort er a fishing, sports fishing, ng diak kudengelii sei. Sebechel mo er ngii a kombalii er a omenged el ngar er a Ngeaur e ngar er a chei. Aika kid a ikel kid el mo dmak e omdasu e meruul. Ng di kede ousbech er a remeduch el consultants el olengeseu er kid. Le siobai a require a connection. A tourism a require a connection. Diak di el airline, ousbech er a hotel, tour agents, promotion. Me ak di kuk mo er tia kid el ngar er ngii a kermiu e kom oker, ng di ikel rokui el kldmokl er Belau, a denguu er a SS, me a denguu er a pension plan, a ikel melemolem a udoud el diak el meterob el eko er kemiu. E kemam a handle er ngii. Le lmes el udoud el 10 million el ngar er sel United States economic package, e kede pay ikel mechut el blals. Aike melemolem el ureor, a tekoi er a health insurance, me ng kmal ungil merael. In fact, e le kid a mera el kemeldiil er a ngalek er a Irrai, el mla er a Huiriping, e okmengedii a 25,000 el insurance er ngii. Ng di ngkau el ureor er a PPR me ng mlo kemd sel insurance er ngii, e a PPR a kuk pick up er ngii. Me ng kmal ungil a insurance er a beluu er a Belau, me sel llechul a recycling er aika el bead me a empty bottles, me ng ungil merael, e mo er ngii a 5 cents. Me ng kmal clean a Oreor er chelecha el sils. Me ak di kuk mo er tia kid e uasei ngak me a Vice President, me tia el team er kemam, olengit a support er kemiu, me ki mluut el nguu a eua el rak, me aike el tekoi er a compact, me a tekoi er a keizai, me a tekoi er a skuul, bo lsebecham el rokui. E a uriul e ng mo dmu a Minister Education er aike el kuk techall er a skuul, me a tekoi er a omenged me a tourism, a Harry Fritz, e a Vice a mo sbedel a tekoi er a finance. E sei kid a kora soak el nguu el mo er sei kid e uasei, ng ngar er ngii a groundbreaking about 3 months ago or 4 months ago er a Palau High School, el meruul er a room, a dormitory. el 24 room dormitory el mo er a rengalek er a Ngeaur me a Beliliou me a Ngcheangel a lebo er a Palau High School. Ng mo merek er tia el mei el summer. 24 room dormitory, sebechir a teru el ngar er a chimo el room, sebechel 48 students a ngar er aika kid el delmerab. E I hope e sel mesir er kemiu el mlei el oltengkou e digger, e loader, e grader, omkedmeklii me ng diak lemekesakl e kom ousbech er ngii. E, by the way, ak ngiluu a text er a governor er kemiu, Maria Gates Meltel, el uasei ng diak el sebechel el mei er chelecha el sils, le ng kuk a sismech er a mami er ngii, me ng di ngar, ng di kmal di ungil, ng di ngerechelam el oldingel er aika el bek el beluu er a Belau, e ngercheliu el melilt er a mo omtechei er kemiu. E sel ta el mengiltii e ng diak mchange er ngii for the next 4 years. Me aki kmal olengit a klengeltengat er a beluu er a Ngeaur el mei er ngak me a kldemek er a Kerai me a Riur me a rebek el chad, e kom kmal mesaul er a temiu el mle kldibel er a weekday. Kom kmal mesaul. Me a da kuk lmuut el mo obengkel a President e kmal odersii a ungil mekeald el sus el eko er kemiu a rechad er a Ngeaur. Kom kmal mesaul el kuk mlo sebechiu el bek el kldibel er chelechang e aki kuk kasoes, e aki kuk mechais aike el ki bla mkedmokl me aike el ki molatk el mo mengedmokl. Me a President a mla meskid a telkib el history er a beluu er a Belau el uase kede mla er ker e mei el mei er a chelecha el deruchelled er chelecha el taem. Ak di nguu el mo er sel 2009 el ngii a mle ulebongel er sel 15 year, aike el kot el 15 year er a compact. El sel udoud er a compact el mle kirel olengeseu er kid el meleketek er a economy er tia el beluu, a beluu er a Belau, sei kid a ua el se er a 2009 e ng ngesonges. Me a kerruul er a beluu er a Belau a diak el sebechel el oteku er a kabelment er ngii. Me ng kede kmal oureng a sulel a President me er a kldachelbil el mlo sebechel el chudechulii me a Merikel a mlo melemolem el mlo meskid aike el ngeso. Me ng mle sebechel el melemolem aika el services er a kabelment me a dimlak a rechad el mo diak loureor. Millemolem. E kid a mle medengei el uase sel 2009 a mle tituok el taem er a beluulechad. Mle mekngit a kerruul er a beluulechad el rokir, ng diak di el Belau. Beluulechad el rokir. Me ng sel trust fund er kid el mo merek a sengkio er a 2008 er a November, e ng 168 million. E mle 70 million er a uchelel e kede omekeroul er ngii el mo 168, e ngii a ikel mle projection er a compact a mle kirel el uasei ng 296 er seikid el taem. A klungel, le seikid a mle kired el oba el omecheluch er a kabelment er kid er a sel ikrel a 15th year. E se er a February er a 2009 e ng ruebet el mo 108 million. Me ng ua bla delus a 60 million er a di seikid el taem, er a November el mo February. Me kede kmal oureng a saul e ng kilon dimlak a lekengei a Merikel el lmuut el omeskid a ikel udoud. E kede kmal mlo metacherbesul e ng mle kired el di mo ultuil er a trust fund e melai er a 15 million er ngii. E a 15 million a dullai er ngii er a trust fund e ng ngesonges er tia el budget er a beluu er a Belau el chelebangel er ngii er a dirrek el klou, kmeed el ngar er a 5 el million. Me chelechang e dolai er ngii e ng dirrek el tia el klungel a trust fund el mla ruebet el mekekerei, a kmo kede millemolem el melai er ngii, ng di euid el rak e kede kolii. E ng mo diak a lmuut el olengeseu er kid er a kabelment er kid er a ikrel isei. Me kede kmal ngeltengat el mlo sebechel a ikel mesmechokl, me ng mlo sebecham el kora mlo telkib el kilo a rengmam, mlo klou a rengmam er a ikakid el ngeso el mlei, me ng mlo sebecham el kora mengechituk el olab a ikel ngar er ngii er kemam, ngar er ngii er kid. E melasem el oba tia el collection er a tax el oba el mo klou. Me ng ngar er ngii a ikel kim kildmokl el programs el olengeseu a siobai me a rechad el uase kim kerang e kede kaingeseu, me aki ngosukemiu e kom ngosuir a kabelment el harau a sesei er a tax. Me ng seikid er a domuchel er a 2009 el mei er chelecha el 2012, e kede omes er ngii el uase ng mla ngmasech a sel collection er a tax, kede mla ngmasech el chengelakl er a ikel bek el projections er a dekot el omuchel er a kabelment er a 1981 el me lmuut er chelechang, e kede mla ngmasech, mla mo hit er a 100 el million. El mla mo hit er a 100 el million e domes e ng dimlak a beches el siobai. Dimlak a beches el siobai el mo er ngii er a beluu er a Belau. Kede kmal di mlo lekes a ikel ngar er ngii er kid e improve a tekoi er a tax collection, e dirrek el tekoi er a promotion er a klekangkodang el mlo telkib el mesisiich, me ng ngmasech a tourist er kid el mo 109 er tia el mlo merek el rak, seikid a uchul me ng telkib el mla ngmasech a collection er a beluu er a Belau. Me sei kmal ng ua dekora di omes er seikid el siasing e ng ochotii el uasei, Ng kired el melisiich er a kerruul. Melisiich er a kerruul e ng tia kid a kerruul a ikel rokui el ngelsengesel a beluu er a Belau. Tekoi er a kerruul. A ngelsengesel a hospital, a ngelsengesel a education, a ngelsengesel a rokui el tekoi. A lsekum ng diak a ududed e kede melemolem el mengeisngekl. Me isngekl el uase te ngera me mo ngosukemam er aika el kuk ngelsengesam er chelechang. Ng di sisiich a kerruul e ng sebeched el uase ng ngar er ngii er kid, me a kuk lengar er ngii a ngeso el mei e kede kuk mei el locha er a side e mo olengeseu a ikel kuk diak lengar er a, ng kuk di mo olengeseu er tia el blai, aika el bla dekedmokl el oltirakl a ikel ngar er ngii er kid. Me sei kid a kmal ki mo ngedmokl er ngii tia el team er a president, e sola ak dirrek el kmal mo obengkel a president e oureng a suliu a rechad er a beluu er a Ngeaur. Le se er a 2008, e a sengkio a di mle ta el mesengkio, e sengkio er a president me a vice. Chelechang e ng mla mo diak el uaisei. Mla sel bo msengkio er chelechang e ke sengkio er a president el ngii a number 3 er a ballot er a chelecha el primary. E sengkio er a vice president el ngak el Kerai Mariur, el number 4 er a ballot er a tia kid el merael mei el sengkio er a September 25. Mla mo kakerous, ng di uchul me aki melemolem el dmak. Aki mlo metik el uase sel doureor el ngar er aika el obis e ng kired el oureor el team. E a doureor el team e kede mesisiich el kede kaiudubech a uldasu, me ng sebechel aika el uldasu el mo ungil mekedmokl e mekedmokl el mo domes a redechel. Me sei kid a ki ngar er ngii el terung, me aki dirk melemolem el dmak. Le ki oumera el uase kid a moktek er kid a tia el beluu er a Belau. Ng kired el rullii Belau el mo ungil, mo ungil a kerruul er ngii, el mo sebeched el kuk ochoa a uldesuir tirke el ngeleked el mla mlo osiik a kerruul er a ikrel Belau, mlo er a rua Guam, mlo er a Merikel. E a derellii el mo ungil e ng mo sebechel el kuk ochoa a uldesuir, e te bai kuk lmuut el mei e mo olengeseu er kid el meleketek er tia el beluu er a Belau. Me aike kid a ki mo ngar er a uldesuam el uase ng kired el oureor el mengedmokl, me sel ki mo aki merael el oldingel aika el bek el beluu. Me a chelechad me aike el bek el meeting el ki bo er ngii el di oldubech er tia kid el uldasu el uase a Belau a diak a ngodech el lousbech er ngii, kede di melisiich er a kerruul. Le tia kid a mo keruul a rokui. Le lsekum kede lmuut el fail er a 2024, mo merek a lmuut el ongeru er a 15 years er a compact, e kede mo diak el sebeched el a kerruul er kid a dirkak bo lemesisiich el otekuu er a kabelment er kid, e kede locha dirrek el mo meringel er kid a mo osiik a ngeso me a lechub e kede mo kele bai bo recommend el uase mluut el cut er a kabelment er kemiu el me kekerei. E a debo er sei kid e te ngar er ngii a mo merek el oureor me a mo diak a services el de provide. Me aike kid a kmal ki mo latk el uasei ng kired el kede mlo nguu a kabelment er sel chetituok el taem. E medengei el uasei ng mla mo kirel a kabelment el di ngii el oltekau er ngii, oltekau er a kerruul er a Belau el di ngii el oltekau er a kabelment er ngii. E ng di kede mlo nguu e mlo metik er ngii el uasei ng diak el sebechel me kede mlo mengituk el mo er a ikel sebechel. Me sei kid a president me ngak a ngar medemiu el lmuut el olengit er a techall el uasei mei me ki bo medemiu, e ki mechimomiu, e de kedmeklii tia el beluu el mo ungil a kerruul er ngii el mo mesisiich, el mo sebechel el mo merael el mo address me a lechub e ng mo ngoseu a ikel rokui el ngelsengesel a beluu er a Belau. E a ikel kuk ngeso el mei er kid, di el bo ldechelel a ikal dolab mengedmokl, e lak desal ultuil er ngii. Le ng aki mlo omes er ngii el uasei kede kmal mlo meketeket el di olengit, me kede mlo chellaod er sei kid el olengit me ng telkib el meringel er kid a melisiich er kid er chelechang. E ng di ki mla mo chelii a ureor. Le 2009 el mei er chelechang ua ikel bla kdung el uasei ng dirkak a beches el meklou el kombalii. E ng di kede mla mo omes el uasei ng mla mo telkib el mla mo bdois a returist e ng mla mo telkib el ungil a collection er a kabelment er a beluu er a Belau. Me aika el bla lebas a president el uasei kede mengedmokl a tekoi er a sers, tekoi er a omenged, me a tekoi er a ralm, me a rael, me a dengki, me a dengua. Aika a ki dirk ngar er a uchelel. Mo kede nguu er a tekoi er a sers, a ki dirk mesib, kede dirk mesib. Ng dirkak bo dorit me a redechel aika el dellomel. Me aika kid a ikel ki mo omes el uasei aika kid a dodai er tia el kerruul el dongedmokl er ngii. Le tekoi er a sers me a tekoi er a omenged, aikang a bechil a tekoi er a klekangkodang. A lorael el mo mesisiich a tourist, e ng merael el mo mesisiich a oteruul er a dellomel, me a charm, me a ngikel. Me aika a kirel kaukbuk a uchul me kede melisiich er tiang. Melisiich er tia el dodai, a sel desisiich sei kid el dodai, el bo lorael a reokiak er kid el mei, e se ng mla mo sebeched el medinges, e mekelterir a reokiak er kid. Me aki kmal di e meldingel er kemiu e dirrek el kmal olengit a klengeltengat el uasei me bo dak el rokui e domes er Belau el uasei ng mo ua ngera er a klukuk. E dolengit a klengeltengat el kirel Belau, me bo lsebechiu el dirrek el lotkemam er tia el uldesuam el uasei aki melatk el kirel a beluu er Belau er a klukuk el uasei ng mekerang e mo ungil. Me a lsekum kede mo chetel el uldasu, mo chetel a uldesued, e mletkemam er a primary, president a number 3, ngak a number 4, er a September 25. Me ak kmal oureng a suliu, kom kmal mesaul. Di kbeskemiu a some statistics. A green fee, sel mtobed er Belau, e lak mechad er Belau, e ke pay er a, se ng $15, $15. Se ki mnguu obis se ng diak loureor. Mle $30 e dimlak bo le effective, e mle arrival tax. E aki rullii el mo departure tax, e mo $15. Me a lsekum ke foreigner ke pay er a 20 plus 15, me ng 35. Kede mla collect er a more than 4 million. About 2, 3 weeks ago, e a Vice President a merrous a udoud er se kid el green fee el mo er aika el states er Belau. Ng di ng mlo er a ikel nine states el mla kudmokl a ikel pond sites management plans. Ng merrous er a 500, 453,000. 450,000 el mo er a nine state, e se available el mo er aika el 16 states er Belau, provided e kom remuul a ikel pond site management plans. Di ungil a rokui. Me sel green fee a oureor. A chimo er Oreor sel fishing fee, sel aki merrous a ikel udoud, kede merrous a 1.3 million. 1.3, e? A mlo er a states, 1.3 million a mlo er a states. Me chelechang ng ngar er ngii a green fee el mo er a states, me a fishing fee el mo er a states. E se aki mnguu obis e a ta er a kuruul er ngii el tekoi a mo oldingel a ikel family el diak a income er ngii er Belau. Aike el kmal diak a kerrekerengel el telungalek er Belau, e aki ngiluu a survey er Belau, e mle identify aike el chebuul family el diak a ududir. Me aki olengit er ngii er a kot el Olbiil, a kot el session er a Olbiil er a 2009 me a 2010 me a 2011, e te di mekodir. El chelecha el 2012 e ng for the first time el ultungii a 70,000, 70,000, 75,000. E sei ki mle amend er ngii me ng survive er a October 1. E te merous er ngii el mo er a ikel obliil el diak a income er tir, e mo olengeseu er tir el mo meduch el ngar er ngii a oterullir, me a lebo te meduch el meruul a sers. Ng 70,000 el udoud. Ak dirrek el ultebedii a bill er ngak er a minimum wage. Diak di le kiu el mo er bab e le ng mo taka er a klalo, ng gradual. Merael el mo er bab e kokil. Sei dirk mechiuaiu er a Olbiil er a Kelulau. I don't know why, ng dirrek el mengai. Ak dirrek el ultebedii a bill el mo er a Olbiil er a Kelulau el tirke el mesuk er a less than 8,000 er a ta el rak, el taxi er chelecha el taem a 6%. Me a lsekum ke mesuk er a 8,000, e 6%, e ng $480 a taxem er a ta el rak, e ak mle propose el cut er ngii by half. Me a tax a mo diak el 6, e ng mo 3%, me ng diak a ngera el dongiit ng tik er ngii, kede di change er a tax rate, e ngike el chad el mei er a less than 8,000, a nguu a ngar er ngii er a 3% er a ududel. Me a lsekum ng mle 480 taxem, e ng mo 240, me ke nguu a ua el increase er a 240. Se me ng mechiuaiu er a Olbiil er a Kelulau. A di chimo, me a chimong a tirke el divers, sel lolchelebakl, e te pay er a $1 el mo er a Belau, e ng mo rurt er sel decompression chamber. Sel metemall a melchelebakl e ng mo ousbech er ngii, e se klou a belkul e lsekum te mei er a Belau, e se diak loureor, e a ikel insurance er a divers a diak loureor. Se klou a ultutelel. A di chimo el dmeruk er ngii el ng Olbiil a kilengei er ngii sel COLA. A COLA $20 every 2 weeks el mo er a government employees er a national me a state. Lulemuchel er a July 1, me se er a kot el mo llach sel llach, e te ngiluu a okolem el kluk el me er ngii a three paydays er a July. Me ng $20. E melemolem el mo lmuut er a end er a chelecha el rak el September 30, e kede melatk el lmuut el extend er ngii. El di me kmo bo lungil a minimum wage er a Belau a ter er a rengelel a ureor, o a resensei er a skuul me a renurse, a kmal ngar er eou a ududir, e kot el meringel a urerir. Me kede obengterir el mo er bab a ududir. Me sel bo domes er a Belau, e a udoud, sei kid a dousbech er ngii el mengedmokl a ikel rokui el ngelsengesel a beluu er a Belau. Ng di udoud a chimo er a klalo el diak el sebechel el mo enough. Ng kmal meringel er ngii a mo enough. Sel bo lebetok a udoud e ng mo betok a soam el kuk karaob er sel ududem. Me ng tituak el klalo, ng di kede melai er a uldesued el uasei, becherei e ng kuk ngiang. E a lsekum ng somiu el uasei a Belau ng ungil a mekngit el beluu, e kom oldingel a ikel ureor er a beluu er a Pacific. Kmal kid a kot el ngeltengat a beluad. Le kede kmeed er a rua Siabal, me a Taiwan, me a Huiriping, me a Korea, me a Siabal. E ng ngar er ngii a direct flight er a Taipei el mei el ngar er ngii a Palau Airways me a China Air. Direct flight er a Korea el mei er a Belau el ngar er ngii a Asiana me a Korean Air. Ngar er ngii a Siabal el mei er a Belau el direct el ngar er ngii a Japan Airline me a Delta. Ngar er ngii a, of course, a Continental, all time United Airways Airline, a daily from Guam to Palau. Me kede kmal di uasei tia, kede kuk ngar er a Ngeaur, me telkib el ngodech er a Honto. Kede mekerang e rullii a Ngeaur me ng sebechel el mo ungil el attract a investment. Ngak a mlo er a Israel er a last year. Ak mlo er a Holy Land. E mle chetik el mong e ng betok a mekemad er ngii me ak mle kot er a omerael, e te di ko se ng diak, ng diak omekesakl. Me aki mlo er a Israel. Me aki mlo oldingel a ikel chedaol el basio er a rubak. E ngike el Prime Minister er a Israel a uasei, ngera soam a ki mrellii el eko er kau. Me ak ko sa kulengit er sel scientific, ngera formula el mo ousbech er ngii, e omekauad a fruit flies. Aika el menga er a techel, aika el charm el menga er a techel a rebotel me a kidel me a dellomel me a bobai. Me te mla er a Belau er a about 3 or 4 weeks ago, el mla er a Nekeng. El meruul er a program er tir, el meruul er a solution, er a mla kora bek bedengel a kar, e sel bul a kuk ungil er a bul a rodech. E te tureklii sei kid el kora trap, el kora blanket, e ng ngar er ngii a boket er ngii, e ng ngar er ngii a ua tia kid el kekerei, te nguu er a tungir e ng oldalech, drip. El mo er sel blanket el ua klungel a 1 foot. E te kobsii er a ikel bek el kerrekar, e sel lemei ngike el fruit fly, e sel bul sel solution el ngar er sel blanket, a kuk ungil a bul er a rodech. Me te choitii a fruit, e mo menga er sel solution e mad. Le ng soad el rullii tia el Belau el lmuut el mo bekerredechel er a dellomel me a rodech me a iasai. Le lsekum ng diak sebeched el omekar er kid, e kede mekar a dokurits el beluu. Ng soak el uasei a Beliliou a ta er a kot el ngmai a attention er a Merikel el mei er kid. Le se er a lemei ngike el Kurt Campbell me a Admiral, e aki mlo melai a ikel bung er a ikel monument er a soldau er a Merikel el mla er a Beliliou. Me aki mo er a Beliliou er a chelsel, se ng di a Beliliou me a Ngeaur me a rua Ngcheangel a kired el promote er a kmo ngerang a tourism, me ng Ringo, ngerang, ng diak kudengelii. Ng di kede ousbech er kemiu el advice e kede promote er ngii. E rullii Belau el lmuut el mo ungil a keizai er ngii el mo airar. Me ak di kuk mo er tia kid e ng ngar er ngii a kermiu kom oker, e diak a mekngit el question. We are open to any question today. E diak komedakt me a diak komerur, le ng kmal diak ki medakt me a diak ki merur el receive a ngii di el kermiu. Ngii di el ker el kemam a chad er a public me a ki ngar er a microscope. Diak kmal ungil sueleb e, ngak a kmal di soak a comments el uase, President, kmal mesaul er tia el backhoe. Tia kmal usbechall a beluu er a Ngeaur e kemam a mla mo mereng a ukam el mesib aika el klok er a belumam. Ng kmal ungil ngeso e plus sel ikal ralm el last time el omed a dedu e ng mla mo, tia ngar er a chad el mla mei el me mengituk er tia el mesir a bomb er a, tia el beches el bomb er a Ngeaur. Kmal soak el di oureng a saul e merekong. A workers er a state er a Ngeaur el dimlak el ngai a COLA er ngii, me ng mle complain er a rechad er a beluu. Tirke el chad er a state, tirke el government a oltobed a ududir, a lechub e ng di state a oltobed a ududir. Sel llach a uase ng tirke el employee er a state el full time. Me alta ke lemlak a ungil justification el mo er a rechad er a government el uase tiang full, tirka te full time, ng diak a uchul me ng diak a, ng di tirke el full time me a rechad er a government tirke kid a ngilai aike kid el COLA. Ak kora di olengit el uase ak kmal oltobed me kom lmuut el mes er tia el deruchall. E tia el bilsengam a kmal ousbech a, kmo ng hospital e ng ousbech er a kmal klou el surgery. Me aki di olengit el uase ak kmal oltobed me kom mes. Sebechemiu el mengituk er a beches el mesil el mo sebechel a beches el mesil el mei er a bilsengam. Aki meskemiu a 18,000 e lmuut el mo 20,000. tia kid a uldesuek el tilii el mo er a rechad er a Southwest Islands, e soak el dulii el mer kemiu. Sel fishing fee el omii er ngii aika el states er a Belau a mla er ngii a mondai er a formula er a bingel. Ng di at the end e ak mlo seng er sel bill el House me a Senate a mle pass er ngii, sel fund a lemei er a Belau, e a 15% er ngii a meakl el mo er a national government. E a 55% er sel balance a mo er aika el 16 states el equal. Ng diak el lior er a klou me a kekerei el population er ngii. E a Koror me a Irrai a mle sorir a tirir sei. Le ng mo kekerei a blingelir e sel 55 a mo equal, e sel 30% a base er a population. Ng di tia kid a uldesuek e Gino, kemiu me a rubak er tia el beluu, sel fishing fee a kmal ungil a lobi el mo er ngii a fraction er ngii, a telkib er ngii el mo er a Ngcheangel me a Beliliou me a Ngeaur me a Sonsorol me a Tobi el kmal di mo er a cheral a cheluch. Ng ileakl er sel blingelel a state. Me ng lior er a distance e kede omii er ngii le ng a Babeldaob me a Oreor a ngar er a compact road. E kemiu sel lemei sel block grant er kemiu e ng klou er ngii a mo er a cheluch. Sel bo er ngii sel sengkio er a Tochobei, me lenguu sel bilas el mong e lemei, e aki mlo osiik a udoud me ng mle 12,000. Ng 13,000 aki mlo osiik el harau er tir. E a kumdasu e aika kid el Ngcheangel me a Ngeaur me a Sonsorol me a Tobi, aki lungil a debel Belau. Me ng kirel a telkib er sel fee, me ak mo oureor el kirel el tuobed el kmal di mo er a transportation er a ikel outlying states er a beluu er a Belau. El a denguu er a transportation el mer a Ngeaur me a Beliliou, e a kot el mekngit er ngii a cheral. Me ng kede osiik a ikel economical el bilas. E sebechel el oltak er a rechad me a cargo a uleklool. Me kede ousbech er a beches el approach el obengkel a delegate er kemiu er a Ngeaur me a governor er kemiu, e kede mo osiik a bilas el cheter er kemiu. Ng diak el luxury me a diak el mekngit el bilas, ng seaworthy, e oltak er a passengers me a cargo, e dirrek el ngar er ngii sel sebechel el oltak a mlai. Anyway, we have to work together on that one. Ng di ngak a kmal sympathize aika el states el meringel a cheral a cheluch er tir. Le ng di Belau e di Oreor, e tirke el ngar er a Ngerchelong el mer Oreor el me meeting el obengkemam, a demand a cheral a cheluch er tir. Imagine your boat. Me ng sei kid a bo kultaut er ngii el mo er ngii a six, a fraction er sel fishing fee el mo er a ikel outlying states. But I need support er a Ngcheangel, me a Ngeaur, me a Beliliou, me a Sonsorol, me a Tobi, me a Oreor, me a Irrai. Kede ousbech about betok el states. I think it's a fair approach. A dang diak. E me kuchais el uasei a part er sel Green Revolution kuruul er ngii, a ki uleker a dart me a derengel coming er a beluu er a Belau. Er a mous er a Honto. Le coming a lekungil er a kerbou, mereched el mo kall e beot a domekeroul. E oker a taner a babii. El mlai a Merikel el mei me ng mla mo bechil aika el babii er a Belau me ng kmal ungil a ngelekel. Me di kungtir a chad er a sers el kim dilak el mei, me di bo el kekedeb el smodii a tekoi er a coming, me a tekoi er a babii, me a tekoi er a dellomel. Kemiu kom mo kukau a brak, ng diak? Ng ngar er ngii, me a brak me a kukau. Me Alfonso Ngirungai, e di mtelkib el smodii sei, ngak a diak chad er a sers, olel e ng ak telmii a dellomel e ng bai mo mera tallel. E ka kora meduch el mengoias me ng kemiu e, ngke ngii me a Fritz, ngke ngar er a eungel a Minister Harry Fritz, el kmal meduch er a tekoi er a sers. Ngii me a Fritz Ngebau a mesaod me ng di mle tia kid e mliang olek, di mo er a coming, me a babii, me a dait. Doureng a sulel a President me a Minister er kemam el meskak a techellek me ak mo smaod aikang. Di ngak a uchul me ak me tuobed el di ua kemiu el chad e me mesaod aikang. Ak bai klungiaol el chad e di mechas, mechas a renguk er a ureor el bla loker er a President. E a ureor a mla mo merek me a dirk ngar er a omerolel el mo merek me a uchul me ng ak mermang e olengit a lmuut el eua el rak el mo er ngii me a President Toribiong me a Kerai Mariur me tirka el ministers er ngii. Kede mo er a ikel tekoi er a charm el bla losaod a President. Me kede nguu er a blai el ngar er a Ngchesar e mei er a Nekkeng er a ikel blechebechel aikei. Sel klou el blai el bla lokedecheru el ngar er a Ngchesar, bla lenguu el okerdiir er a Belau. A klou er a chelsel tiang, me de kldei el ua tiang a ua chelsel. E ngar er ngii a mesil er a sers el dirrek el ulekerd me ng ngar er a chelsel. E aika el mesil a telemall er a meklungel. Ng sebechel el kmo ng ngar er ngii a ungil olidiuul me kede nguu el mei, e ng omlii a delul a kerrekar el mo chedarais, e kede rullii a ungil sers er tiang. Me kede kmal di olengit er a klou el reng e ak saod aika el mo ungil. E sei kid el blai a ngar er ngii a ongingil el kuk bla ledu er kemam el kmu kede mo meruul er a blil a dellomel e kede mo merek er ngii er a Belau. Mla mo merek. Me chelechang e ng dellomel a ngar er ngii er a, dellomel a ngar er a chelsel. E ng di aika ki bla mo keroul me ng telkib el kora meses a eolt me ng ngar er ngii el mei, me ng ngar er ngii a ikel bo desaod el sebeched el karuil me a lemei. Kede mo er a oldengelengel el bedul a Nekkeng. E ngar er ngii a ikel blil a tane er a babii, me a blil a kaming. Me a blil a koeas. A president a dachelbai el chad el ng meruul a ureor el obengkel a ikel mekikiongel me ng diak a mo mekikiongel. Le chelecha el taem e kede mla dormii a lius el rokir sel silodii, me kede mla mechur er ngii el one. Me a blil a kaming me kede mla mecherengar el one. Ng mo merek me kede mla mei el mo er a bek el beluu, tirke el mle sebechir. E kede mo er a blil a babii, me kede rirus a babii, me mlo meklou, me aki kuk mlo mei a ikel blingelel a sers el mei. Me kede ullab el mo el mong e ng kuk mer dengke el expert el chad er a Taiwan el mei, e kmo ng uaia bo lak a chim, me kede mo rullii a workshop e tirke el meklou el farmers er a babii a mei e kede remous er tir. Ng di ng diak obekik le ng ngar er ngii a chimong el kora oba ngak me a director er kemam er a Sengebau el ngar er a side el omekeroul er ngii, me ak mo meskemiu a siasing er ngii. Le tia el tane el ukerdii a president e Termus, e ak mlo omes er ngii a lengikak el mong, ngka diak el babii, ngka ngelekel a karbou. Me ng kmal mechas a rengud me a uchul me ak kemiu a renguk el omerech er tia el klumech, ng mo er ngii a techall e ng mei. Me a ikel blil a babii a mla mekedmokl a chimong. E kede mla tuobed el merab er a chelsel. Ng sebechel ngar er ngii a 10 el dioll, me a 10 el mla mechell, me a blil a ngelekel, me a teblo el sechal. Ng di ng locha omdasu el kmo a bo lemeoud ngka el sechal el mo klou, e kede di melai er a orus er a ngebard. Me ngike el babii el remurt er a Babeldaob er chelechang, a Iowa. E ngka el, ngike el oungerachel er kemam el Kaskar Rengulbai a dilu er a minister er kemam el kmo ng di elolem el buil e ng kall. Di chelecha el taem e ng ongeuid er a buil, ng bai mechar a bechil, kede osiik er a bechil. Ochoi. E ng di ngka el kekerei, ngka el sechal babii el kirel mo bechil, a dirk kekerei. Me ng mera el kosekodel a taem, me ng kired el msa techall a president, me a vice president, me tirka el minister, me te ko mengelii. Le ngike el expert er a lemei, ngike kuk ngar er a babii, a dilu, kede ko mengelii a babii, e kid a osisebii a malk. Me sel mlo merek el week e ngak a kmal kora merik e ng di kmelasem el mo er a ikel bul er bab el sebechek. Me aki mlo me aki mesa blai, le malk a ksilodii er a ta er a taem er a ki ngar er a Oreor. Ngka el malk a sel, te mla kerd a klekedellel me aki mlo mei kemam a ambassador me ng ngar er a Nekkeng el ngar sel dorm el ua klungel a chelsel tiang. E blechob el kldei el section. Ng mla kmerd a ikel mengai ta ngai sel a kmeed el dart a mechait er a chimong. Me kede metii a malk a ngais el mo chad, e otebedii el mo er a blil, e te omechar er ngii a rebeluu, e otebedii el mo er sel blil a klou, me ng ngar sei a omechell me kede di meleliuekl, me ng diak bo dolai er a ikrel a ngebard, me ng diak el uai chelecha el kora kedeb a taem. Kede di mo meruul er ngii er a Nekkeng. E sel chimo er a blil a babii a dirrek el mochumerek. Le kede di mo mekeek er ngii er aika el ungil tane, e tia kid el longedecheduch er a bilas el mo ungil, me ng mo ungil olidiuul el mei, e a kumes er tia el meseked e kom di a ter er ngak el chad er a sers. Oi. Kede mo imuul er a tekoi er a dellomel, me kede mo er a dait. Ngar tia el babilngek. Ng osmiich a renguk el obengkel a Toribiong el oureor. Me ak mle renguk. Me kede di nguu er se er a kot el buil, er a 12 el kebesengil a buil, el mei er a August 8. E mla mo 33,750 el dait a denguu el rousii er a chelsel Belau. Ng diak luldimukl er se el klou el uchul el mlo kai el telael. tia el okedei el telael a mo subechir sei me kede mla ngelakl er a ochur. Me ak kora mengedecheduch a President, ak ngar tiang e kmo ak ouchais er kemiu ng timing. Kom di mo melekoi er a kabenor e oudengua el mei, me kede smiik rolel a dait e ng mei, e a bo lemerek a dorm e kom di omus er ngii el mo er a rengelekiu. E a kuchotii sel dait, sel lius el 10 el telael a bla dedelemii me ng kmal ungil merael, ngak me a minister er kemam a mlo omes. E a coming er a lomekedong me ki bong e kemam a merreder er kemam er a fridge, ng kmal flex, kmal smiich a renguk er ngii le ki bong ngar er ngii. Me a siasing el kora ngar er bab me ak, e ak ngka el rubak a lechub e tia edei el chellib el blil a coming. Oi. Me ng ko el ta el bo kudengei me ng ngar er a nekkeng me mesisiich. Me a babii me ng ungil, me ak bai dechor er medemiu me mem kulengit a ngeso er kemiu er aika el mera el mei el urerek el dirk kmal kmedang, ak mla mo omes er a siasing er ngii. Me mdekesuir a President me a Vice, me derekui aika el mo me sel mei el eua el rak, e de tur sel ongeru er a rak, e bo lsebeched el merous er a rodech. Me ak di nguu tia el mer tia kid, e a lsekum ng ngar er ngii a kermiu, e ng sebechek el onger, e ng di kbai uasei, a lsekum aika el bla kbasech a ngesonges, e bai mo olengit e ng ngar sei, me ledechel a bebil. Kom kmal mesulang. Alii, ungil sueleb e President, kau me a Vice. Ak di kora melasem el oba chimo el tamal el omekoad a teblo el charm. Tia el kerik a ng kora ker e ongit el mo er kau me a lechub e ng mo er a Minister er a Finance. Sel 1250 el olengil a ralm er kemam er a bek el buil. Se ng diak a rolel e kemiu el teru el rubak e docheoklii a lechub e ng waive er ngii me a lechub e dousubes er ngii. E ki melemolem el aki mharau a ralm el mo lmuut er sel taem el bo lungil a kemam, mo sebechemam el melim er ngii e oba el meruul a kelam. Sei kid a kerik e kom mesulang. Ak ngursekul er a bdeluk e mo er Oreor e kora er kau er a ngar er a Wednesday or Thursday ak subedii a kabenor. Le lsekum ng ungil er a llach e ak suspend er ngii. Ng di mo er a llach e ng di ng diak le fair a lemekngit a lemei me harau er ngii. Me ng ngar er a bdeluk e ngar er a renguk me ak mo Oreor e check er a Minister er a Public Infrastructure, Industry and Commerce, e call er a kabenor er kemiu me a speaker er kemiu. Ng locha mo tekoi. Se aki mnguu a obis, e a Merikel oldars er a zero. Er a 2009, er a September, January 15, zero. E a February, e a Merikel a offer er a 59 million. E aki kotoar. Te ngesecheklii el mo 168 million. E aki kotoar. Te ngesechii el mo 178.5 million. E aki kotoar. E ak fly el mo er a Taipei me ak ngar er a Manila, er a hotel e ngar er a transit, e ng call a Deputy Assistant Secretary of State, el Jacob Lew ngklel. El all time Chief of Staff er a President Obama. E offer er a 250 el million. Me ak kilengei er ngii. Me sel bo domes er a rekisir tia kid el compact e ng kmal chetituokel. Ng di ng chimo er a tekoi el lsekum ng dimlak kerellii, e kede kmal mlo chebuul, e ngak a kmal mlo kurursii, e a kulungerachel er tia el kabelment er a Belau. Me a kumdasu e ng diak el sal kmal kemam a uchul. Te locha betok el chad er a Belau a kmal mekedung, e blechoel meluluuch el kirel a belurir. E ng diak a sebechel di ngak e rullii tia el tekoi. A kumdasu e a chad er a Belau a redengerenger a di mekesai me klou a ngerir. E a rubdois a mechelellakl e ungil a uldesuir me a nglunguchir el mo er a beluu er a Belau. Le kid a mlo chuarm er a World War II. Ka me di kuchais el uase tia di osiik a mak meskemiu er a skuul. Kom medengei el uase se er a bo lemerek a mekemad, e a rechad er a Belau in the entire world a kesai er a 5,000. We were less than 5,000. E a uchei er a mekemad e a rechad er a Siabal me a Belau a more than 40,000. Me ki lon diak el bo er ngii a World War II, el mei a chad er a Merikel, e kede chad er a Siabal. Me ngak a mlo er a Merikel er se er a April er a 2010, 11, sel ikel er a 11. El mlo er sel kemeldiil tirke el buik er a Merikel el biltik a bedengir er a bita er a Irrai me a Imeliik. Te mle telolem. 2011. Tirke el uleboes er a September 1, September, December. December 1 er a 1944. Er a bebul a Irrai. Te mla er a ikel B-24. E a skoki er tir a oboes e me mo keang er sel bita er a rak er a mo bedul a Imeliik, e medakl er a Recha, a kid el coral, a merand. E sel team er a chad er a Merikel el ngklel a Ben Propp, osiik er tir e mlo metik er tir. E a lebong e ng ngar er ngii a ikel dog tags er tir, me a oecherir, me te ngmai aika el bedengir e ng ngmai el mo er a Honolulu me te mo er a ikel forensic examination, e te olta a ngklir me a rederrir me a redemerir. Me ak mo er a kemeldiil er a Merikel. Ak ngiluu a Reklai el Bao Ngirmang el Ulmokul Balmong, ngke ex-Marine. Ng ua Senator Diaz le ng mla er a US Army, veteran. E ng ua Senator Melib, me a Jenny Gibbons, me a Delegate Sueni Ongidobel, me ng mle klou a langel er sel kibong el ngar er ngii a ngike el bechil dirk kiei, 88 a rekil. Ngar er ngii a ngelekel sechal, 68 a rekil. Tirka a mle lemad e ng ngar er a 21, 19 a rekrir. Me ng ungil a ceremony, omlakl a kmal mle ungil, e ak mlo mengedecheduch, e kmo uasei ak mle omtechei er a Belau el oureng a sulel a Merikel, e le mla ko mei er a Belau, e a Belau a beluu er a Siabal. Ng diak el Okinawa, Belau. E te uasei, kilon di mla ki mekong, e ng diak di le Belau. Ng mo lmuut er a Tasmania, er a Australia, me a beluu er a Siabal. Me kede kot el ngeltengat el kekerei el beluu, ngalek er a skuul, e mo sebeched el independent nation. Me ng sebeched el mo er a UN e mengedecheduch. E mo er a US Congress, e call. E obengkel a Merikel el kot el mesisiich el beluu, me ng mengkar er kid me ng diak el temellid a Indonesia, me a Sina, me a Huiriping. Me ng kired el kmal di oureng a sulel a Rubak, le ki mnguu a obis er a chelecha el taem e ng dirrek a ta el klou el eolt el mei, me a klou el tsunami, me a klou el earthquake, me a ngii di el kerrior. Ng di mla er a dengki er a Irrai, me a Oreor, me a Imeliik, e merekong. E di mle mereched e ng mo merek. Me sel kumdasu a rechad er a Belau, e kede ulekrael, e ngeltengat, e ng locha betok er kid a kmal mekedung e ungil el chad. Kom kmal mesaul. Sulang President, e tia kuk di mo kedeb el President a dirrek el mla olecholt a uldesuel me a urerel el kirel a skuul. Di soak el ouchais e Principal el uasei ng ngar er ngii a eru el tekoi el President Johnson a Toribiong a riruul el kumdasu e ng dirkak el meruul er tirka el mla merek el President. Sel kot el President e ng ngar er ngii a eru el tekoi el kildmokl el kumdasu e ng ikakid a mo uchul e ng mesisiich el oureor el oldubech a program er a skuul. A kot e ng mle create er a task force, el mle chedal sel task force a Doctor Kuartei, me a Doctor Patrick Tellei, me ngak me a Ted Borja, me a consultants er kemam el Jenkins. Jenkins. Le ng mle soal el medengei el uasei ng ua ngera condition er a skuul er chelecha el taem. Sei a kot. Me aki rirellii a report e uluuchais er ngii el uasei ng ngera bebil er a lousbech a skuul el kirel a improvement er a skuul. Ongeru e ng kid el uluuchais el uasei ng mlo sebechel el di mlo president e visit aika el skuul er a Belau el rokir. Me ng ikakid el teblo el tekoi a riruul e a kumdasu e ng mlo sebechel el medengei el uasei ng ngera lousbech a skuul. Me ng mlo medengei el uasei a rengalek er a skuul er a Ngcheangel, me a Ngeaur me a Beliliou, me aika kid el beluu er a South, sel lebo er a Oreor, sel lebo er a high school, e ng mla omtacherbesul a delengchokl me a teletelel a omesuub. Me ng ikakid el kidmeklii a ureor el omekedechor a dormitory el kirel a rengalek er a skuul er aika kid el. Me ng di mereched el mo merek er a chelecha el taem. Sel lunch program, e te ngar er ngii a rumechar el 25 cents, e dirrek el ngar er ngii a rebetok el parents el mlo diak el sebechir el harau a kelia a rengelekir. Even a 25 cents e ng mlo diak el sebechir el harau, me ng rirellii me ng mlo diak el ocheraol a lunch, me chelechang melemolem a lunch program er a skuul, el diak el ocheraol, me a rokui el ngalek er a skuul a sebechir el mo er a skuul, e blengur e merekong e ngar er a skuul. A dirrek el ta er a bla el kudmeklii a rolel a bas er a Babeldaob, el a rengalek er a Babeldaob a mlo omtacherbesul a rolel a olidiuul el mei er a high school, ngar er a Ngerchelong el mei er a Oreor. Le ng mla er ngii a bas er a ngar er a mong e ng di te mle charge a cheral a bas er a rengalek er a skuul. Me ng siliik a bas er a skuul, me ng ngar er ngii a ikel beches el bas. Me ng melemolem el ngalek er a skuul a sebechir el ngar er a Babeldaob e mei er a skuul, diak a problems er tir e mo er mei er a uriul er a skuul. Dirrek el ta er a kidmeklii a ngar er ngii sel longedecheduch er ngii el kirel a LCD, mle declare er a LCD program er a Belau. Me ng osisiu el taem e ng dirrek el mle director er a education, me ng develop er a curriculum er a health and education el olengeseu el support er seikid el program, me seikid el curriculum a mla mo merek, me a skuul seikid el mo dengelii el oltaut aikeikid el programs er a skuul. A skuul er a high school a melemolem el accredited. Me ng ua de meet a ikel rokui el requirements er a accreditation, me ng, e kid a melemolem el olduch a program er a skuul. Se er a lengeltak el mo minister, e ng mlo sebechek el dirrek el metik er a beches el program er a skuul. Tia federal grants el available el mo mer kid me ng mlo sebechek el apply, e kede mle awarded se kid el grant el 1.5 million. E se kid el program a olengeseu er kid el help er a rengeleked me ng mo sebechir el mo er a college. Me kom mla mes a program el ngar er a TV el ngii a dirrek el president a dirrek el mengedecheduch el orrimel er a rengalek er a skuul er a Belau el uase bo lsebechir el mo er a skuul, e mo uchul a ungil klechad er a ta er a klebesei. Me aike kid a bebil er a program el loruul el kumdasu aike kid el teblo el tekoi el kildmokl el mlo sebechel el medengelii a condition er a skuul er a Belau, me a ngelsengesel a skuul er a Belau, me ng melemolem el support aike kid el program er a Belau. Me a kumdasu el uasei a lolemolem ngii me a vice el ngar er a administration for the next 4 years. E ng kumerang el uasei ng mo sebeched el kudmokl a betok el program le se kid el support er tir el kirel a ungil el omesuub el kirel a rengeleked a lolemolem er ngii. Me aike kid a kuk di soak el kuk di share el kirel a skuul, e a lebo er a question e ng dirrek el sebecham el oker. Onger. Soak el oureng a sulel a minister e ng mlo sebechel el chudechulii sel 1.5 million er a bek el rak el mo olengeseu er a ngalek er a skuul er a Belau el mo er a college er a Merikel. Me kemiu el ngalek er a elementary school er a Ngeaur, sel dormitory el ki mo ruul er ngii a kiriu. Mo mei er a skuul er a Palau High School e ng sebechel el kiei er ngii. E sel 1.5 million a lousbech er ngii el olengeseu er kemiu el mo er a college er a Merikel. Ng kmal dmeu a renguk el meskemiu a ngalek er a skuul, le ng kot el klou a belkul a skuul el mo er a future er kemiu. Kom kmal mesaul, e kmo a microphone msa Minister Fritz, kuk di bo el eta bebil a tekoi el dimlak kdung el kirel a tekoi er a tourism, me a fishing, me a hatcheries, me a ikel doruul er a Oreor me a Babeldaob. Sulang e President, me a ungil el rasol el mer kemiu el rokui. E ak di mo omech sei kid el ua el tekoi er a skuul. Sel kuk ministry el kungerachel er ngii a ngar er ngii a agriculture. A ng mo diak el sebeched el kuk di mesuub aika el dolab. Ng mo er ngii a beches el technology me a dirrek el kede omdasu el uasei kede mekerang a klou el dellomel el mo oltobed er ngii er a ikrel Belau. E dirrek el ousbech a rechad el mesuub er a tekoi er a sers, me a dirrek el tekoi er a marine resource. Tekoi er a marine resource a tia kid el debel a beluu er a Belau a kmal betok a rebel a daob, ngar er ngii ikel dosen kede omekeroul e ng kede ousbech el keled er a bek el sils, e dirrek el mo ultuil er a tekoi er a tourism. E kid a tourist er a Belau a mera el mo klou, dirrek el ngar er ngii a ua el blo kudengelii er a 1985, e a kot el tourist el mle er a beluu er a Belau er a ta el rak a 5,000. Er a uriul el open a Palau Pacific Resort, mle 100 a rooms er ngii. Er a chelecha el sils e a sers me a tekoi er a daob a kirel el okiu el ua el uldesuel a President, ngar er ngii a hatchery el ngar er a Marine Resource el dechelel a tekoi er a kim, e dirrek el melisiich a tekoi er a temekai, le ng klou el okiak er kid el ngar er a Asia el mei a sorir el menga temekai. E dirrek el ngar er ngii a hatchery el ngar er a Irrai el kuk oltobed er a meas, me sei kid a sebechel kuk mo olengeseu er a omekar a rengelel a beluu er a Belau, e aike el mo derengel a doltobed er ngii el mo er a Guam me a Saipan. Aikang a dirrek el mle di ousbech a tekoi er a skuul. Dirrek el aika el rokui el merutech er a chutem er a construction me a dirrek el ua tekoi er a sers me a tekoi er a omenged a ngar er ngii a kmeed el 5,000 me a derengel a chad er a ngodech el beluu el dousbech er tir a chad er a Belau el mo dmokl. Uchul me mo dechor a skuul me a dirrek el hotel me a dirrek el betok el ua baeb er a ralm me a ikel sewer. Aike dirrek el tekoi er a skuul a ngelakl er kid me kired el mesuub. Kom melatk el ta er a klebesei e ng mo er ngii a kuk mo engineer er kemiu el mo sebechir el dirrek el mo mei aika kid el tekoi er a ureor. Me ng tekoi er a agriculture me a marine resource me a labor a mo dmak e obengkel a tekoi er a tourism e a environment a melekau er ngii. Sel denguu a environment e kede mo er a diluches er a Ngeruangel e ng kuk mo er a Helens Reef me a lechub e ng Otsariki er a dimes er a beluu er a Belau. E sei kid a kuk kede mo er a ikel tekoi er a omenged, sel lolekoi er ngii a President. E sei kid a dirrek el President a ulemekrael er tia el obis el kngar er ngii el uasei kede mekerang e a ngikel a di ngmasech er a diall er a omenged e mo kloklel a chad er a Belau el mo lmuut er a ltobed er a Belau el mo traul el mo er a kombalii er a rua Thailand el meruul a consume me a lechub e ng lukilei. Aike kid el ureor a dimlak el sebeched el meruul er a ngera mo lmuut er chelecha el taem, me ng di ta el skuul a sei a rael doiak ngii. E omesuub er a ta er a klebesei a sebechel el mo me a bebil er aika kid el ureor el kudmeklel a sel doseng national development er a beluu er a Belau. Diak sebeched el di mo chimong, kede mo kakerous el sengk er kid a dengai, e ngar er a omesuub, e mo sebeched el kudmeklii a beluu er a Belau el mo ungil. Tia kid e mesulang, President. Ka me kemiu el mechas me a rechad er tia el beluu kuk tebeltii a tebel e kuker a ker er kemiu. A ralm a kedmekill. Ngera chimo er a tekoi el kora project, ng kedmekill el rael, ng blai, ng mlai el mo ousbech er ngii el sebecham el rullii el mei er kemiu. Omko me aki mengilt. A ralm a mla mo merek e kede mesaod er ngii. E a Babeldaob a ralm a kmal, a rael a kmal klou a belkul er a Babeldaob. E kemiu ngera sebeched el rullii el mei er kemiu? Ng rael, ng... Ng di ng tirke el kirel a improvement er tia el bilsengam er chelechang. Le ngar er ngii a rolel el mesiik a teblo el beches el mesil el lochang, me a uriul er ngii e tia a ua el compact road er kemam er a delongelel tia me a Oreor. Sei kid a ongtik. E mo durokl el msa ta er a staff er ngak, me ki bo modengei e ki mo osiik a chelduchel a teblo el mesil. E a mo ngii me aki melatk me a ralm. Of course, a low cost housing a mo available er a Belau el rokir. 1987 e daitai ng mla er ngii ngike el chad er a Dois. Mle tiang e mesuub a tekoi er a mongkii, me ng mlo el mo sebechel el odersii a two el nguu msa mongkii er a tento er ngii. Oi, e mle 2 el rak el ngar er a ta er a 19, no, 1980, oi, 87. E daitai el mongkii e ng 12 el telael. Sei a 1987. El chelecha el 2012 e ke le bla bo el betok er ngii a rechad er a Belau, ng aukai, ng uaisei. Oi, e tia el tekoi er a mongkii a ngar er ngii a rechad, tirke el chad er sel invasive species program, a rua Joel Miles, tirke el ngar er ngii a rurt er ngii er chelecha el kora osiik a funding el mo eradicate er tia kid el, aika kid el mongkii me ng, e ke oureor el obengterir el osiik a rolel e smisichii sel uldesuir me ng merael el mo mereched el mo, kede mo kora mongkii el mo diak me ng. El a rechad er a Belau, el kiei er a Belau el rokui a ngar er a 15,000. A rechad er a ngodech el beluu a ngar er a 5 to 6,000. Sel survey a uaisei kid. Me a lsekum a mongkii er tia el beluu a 12,000 e te kmeed el wild er a Belau el rokui. Becherei a kmal mo blak a renguk, tia me a ngerechelek. Losiik a cheldechuul e kede mo kora mongkii er a Ngeaur. Er a mereched el taem, kede mo osiik a, kede di er a bid, ngerang, kede mo remurt el kirel tiang. Kede mo di dengchokl a mongkii a nguu a beluu. Tia diak el kora lak el tekoi, kmal klou el tekoi. Te kmal a dellomel me a sers me a, e omekdakt er a rengalek, e kmal aika el ngisel a charm, e. Me ng mo diak a charm er a Ngeaur. Okay. Tia el tekoi er a ringko, ng ungil er kemiu a orak, ng kora mekngit a tekoi er a ringko. Ak medengelii a Nauru el mla lmuut el mo er sel ongedei el omengiis. Kmal mo er eou. A le kora ungil e kom lekoi me kosiik a techall. Me ng a uchul ng telkib el meringel er a rechad el oungerachel a klalo, e a rekuk remekekerei el chad er a kebliil a lomtok er tir. Ng di kemam a kmal olengit el uasei, bai ki becherei aika el mo mengiis a ringko, e bai ki mo olengit er kemiu a omluut el mo er a obis, uasei er a ta er a omer a state hearing, e ki olengit el uasei, mo olengit a rechad er a Dois, me a rechad er a ikel chetemam el mlengai, me a lechub el bo lebeskemam a food stamp el mo kirir a rechad er a beluu er a Ngeaur, tir a kiei er tiang, e ng di kal sebechir el ousers er a mongkii el ngilai el mei. Aikid a kuk tia el dak, diak kumerreder er a chetemir a rechad. Ak bo er a UN, e ak mlo mesaod er a temellel a temel Ngeaur. E mlo meet er a omtechei er a Dois. E tutkii a Ambassador Carlos Salii el mo er a Dois. Me te mla ta el mei er a Ngeaur el kora me mesuub er ngii, me ng merael a ureor el kirel tia el temellel a belumiu. Te ngilai a ringko, dimlak el harau e merael, e tomellii a beluu. Me ak melemolem el mengedecheduch er ngii, ng di Dois a telkib el tituokel a losaod a ikel tilemall er a mekemad. Me a uchei er a mekemad e le ng kmal mo betok a belsel er a beluulechad. Becherei a ki melatk el kirel. Ng di mo ngii a kot el mereched el, a kot el chelebangel er ngii el mereched el temellii a beluu. Me aki mo remurt el kirel. A President a ulab a kureong me a babier me a cereal me a milk el mei er a ngalek er a skuul. Te mlo tekingel sei a ngalek er a skuul. Sulang a President. Tela sensei er a Ngeaur, e principal. Five, 28 students. Ngera kot el kekerei el class er kemiu, how many students a ngar er a kmal kekerei? Ng di five a sensei er ngak, e ng ngar er ngii a chimong el ua el vacant, me aki mengiil er a chad el mo fill er ngii. E chelecha el taem e ng 27 a rengalek er a skuul, a kot el kekerei el classroom a di two, e a kot el klou a six a rengalek er ngii. Ngar er ngii a grades from 1 to 8th grade, rokui el grades a ngar er ngii, e ng di five a sensei el olisechakl, e ngak a mo oldak er tir me aki six. Me ng ngar er ngii a bebil er a grades el kim combine e olisechakl at one time. A le uaisei e domes e ng kora dikea el, aike el kot el teblo el meklou a kora mla mo er ngii a henzi el kirel a tekoi er tia el ralm me a bilas, me a kumdasu me sei kid a mo ungil el mermang, me a kumdasu ng kora dikea a ker, me bai ng mo kired el mo sel ta er a ureor e tirka dirrek el lorael el mo imuul me a Beliliou, me bai do ta el di chisimer a program. A se tekoi el mla mer, mo er ngii a teletelbuuch. E bo lsebechel e bo dousueleb e kuk sebechir me a Beliliou, kemam sulang. Uchei er a bo dousueleb ak mla nguu a dengua el mla er a Oreor el mei el uase aike el udoud el kulengedecheduch el mo harau er tirke el mla er ngii a deposits er tir er sel Pacific Savings Bank a mo tekoi. Uchei er a ki mo obis e ngak a mle ambassador el mo er a Republic of China, e a Tommy Remengesau a mle president, e sel bank a mle collapse, sel PSB. Ngak me ak ta er a mle lose a ududek. A PUC a mle lose a kmeed el 2 million. A Republic a 1 million. A pension me ng 1 million. E betok el chad er a Belau a mlo diak a ududir, me a skuul me a ikelesia. Me ng mlo sebechel a President Remengesau, ngak a ulengeseu er ngii me a Billy Kuartei el Chief of Staff, el harau aike el bek el udoud el mo er a skuul er a Belau, tokuni aike el private schools, me a mo er a ikelesia, el full. El mildir a udoud er a Taiwan e kede el harau er tir. E harau er a rebek el depositors, 2,000 el udoud, $2,000. Me a lsekum a ududem a mle 1,500, e ke nguu a full payment. A lsekum ng 10,000, e ke di nguu a 2,000 e stop. E sei a ki mnguu obis, e ak liluut el mengedecheduch, e aki harau el mo tirke el 5,000 el rokui el mei er eou. E chelechang medechel tirke el ngar er bab, e ak mla lmuut el ududir a udoud, me ng kede mo harau er tir up to 7, 8,000. E sei kid el bank a kmal chilebulii Belau. Me ng kmal soak el make sure e tirke el lurriid a ududir a mo sebechir el kesengei e te ngmai a ududir, me a lechub e ng sesei er a ududir. Was a big loss to Palau. Me kom kmal mesaul el bo er ngii a sueleb, e tirke el sorir el melamech, a ngar er ngii a bebil er a buch el kim ngilai er a Babeldaob el mei, a Honto el mei, me ng mo er tirke el melamech. E tirke el melamech a kmal di ungil.